Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq namazlarımıznı, oqucaq dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin inşallah. Bugünki vaazımızda biz keçken vaazımıznıñ mevzusını devam etemiz, iman aqqında laf etmege devam etemiz. E, bu sefer iman ve amel bağı aqqında bir qaç söz aytacaqmız, inşallah. Men keçken vaazda qısqadan aytılğanlarnı hatırlatmağa isteyim. Ehl-i sünnet vel cemaat, sunnilerin alimlerine köre, bizde, musulmanlarda iman artmay ve eksilmey, çoqlaşmay ve azlaşmay, amma zayıflay ve quvetlene. Çünki iman ya bar, ya yoqtır. Çünki dinimizge köre, alimlerimizniñ aytqanına köre, iman bir bütündir. Bir de bir şeyni inkâr etken, Allahtan kelgen bir şeyni, er şeyni qabul etip, bir şeyni qabul etmegen bir kimse musulman olmay, onıñ imanı yoqtır. Bunıñ meselede ittifaq bar. Buna köre, iman yüreklerimizde, göñüllerimizde, ruhumızda ya bar, ya yoq. Çoqlaşması ve azlaşması mümkün degil. Ona köre biz deymiz ki, iman ya quvetli ola, ya da zayıflaşıp kete ve bunı da hadislerde biz añlatıq, yani Peyğamberimiz imannıñ zayıflaması ve quvetlemesi aqqında aytqan edi. Ve men hatırlatam ki, sayğılı cemaat, iman er şeyge inanılsa bile, imannıñ bazı qabul şartları bar. Olarğa biz toqundıq, kene hatırlatayım, imanımıznıñ, yani musulman oluvımıznıñ, Allahqa inanmaqnıñ eksiksiz, qusursız ve maqbul olması içün şartlar bar. Eñ evelâ, Aytqanımız kibi, imannıñ bir bütün olması. Yani bir kimse ayta, men aytsa, men Allahqa inanam dese, a, qalğan şeyge inanmayım dese, onıñ imanı bir bütün degildir. O, bir şeyni qabul ete, başqa şeylerni qabul etmey ve buna köre de, İslâm dinine köre, o, iman saibi degildir ve musulman degildir, mümin degildir. Bunen beraber, er şeyni qabul etmek kerek musulman, Allahtan kelgen, Peyğamberimiz añlatqan er şeyni qabul etmeli ve bütün diniy ükümlerniñ, Allah qoyğan qanunlarnıñ, yani şariatnıñ eyi, yahşı, doğru, ikmetli olğanını qabul etmek kerek. Yani aytmaq kerek ki, Allahu Teala biz insanlarnı yarattı, O er şeyni bile ve bizler içün daa doğru, daa güzel ve manalı olğanını bile, ona köre Allahnıñ bütün emirleri, kesen-kes olğan emirler, Quran-ı Kerimdeki emirler ya da Peyğamberimizniñ sahih hadislerinde keçken emirleri aytqanları, biz olarnı qabul etemiz, episi doğru. Episi doğru dep qabul etmek kerekmiz. Ve bir de ükümleriniñ yerlerini deñiştirmemek kerek. Yani haramğa elâl ya da elâlğa haram aytmaq, bu dinden çıqarğan şeylerdir. Demek ki, dinimizni bir bütün olaraq qabul etmek kerekmiz. Bu birinci, eñ evelâ bu şart bar. Ekinci, insanda iman qatiy olmaq kerek. Yani, şübelenmemek kerek. Eger bir de bir musulman şübelenip qalsa, Allah barmı, yoqmı, melekler barmı, yoqmı, tam olaraq inanmasa, demek ki, onıñ imanı oturmadı ve oña köre de musulman degildir. Yani, bir de dinimizniñ esaslarına tam yürekten inanmaq kerek. Ve üçüncisi, iman ölüm esnasında olmamaq kerek. Yani artıq insan bu dünyadan ketecekte olmamaq kerek. İşte bundan evel ölüm bizge dayanmadan evel eger biz er şeyge iman etsek, mümin ve musulman sayılırmız. Yoqsa biz eger iman etsek, er şeyge iman etermiz, aman Biz din, dinimizniñ bütün emirlerini yerine ketirip, iman esaslarını yerine ketirip olalmaycaqmız. Atta biz bilemiz ki, iman etmek em de areket etmege de bizlerni tırıştıra ve işte bunıñ aqqında biz bir qaç söz aytmağa isteymiz. İman ve amel bağı aqqında. İman, biz bilemiz, inanmaq demektir. Nege inanmaq? Allahu Teala bizge yollağan Peyğamberimiz yolunen, Peyğamberimiz de bizge añlatqan bütün qatiy ükümlerge inanmaq demektir. Çin yürekten, terenden, şübesiz inanmaq. Bunı bularnıñ kerçek doğru olğanını aytmaq manasındadır. İman nedir? Qatiy ükümler, Allahtan kelgen qatiy ükümlerge inanmaq. Qatiy ükümler de nedir? Meselâ, bütün imamlar bizge aytsa, Allahu Tealânıñ kesen-kes emiri bar ve mında bir ihtilâf yoqtır, bir şübe yoqtır, Allah bunı emir ete dese, demek ki, bu qatiy ükümdir ve oña biz mıtlaq ve mıtlaq boysunmaq ya da böyle iman esasına inanmaq kerekmiz. Ve amel ise Bizim yapqan areketlerimiz demektir. Bilip, istep yapqanlarımız demek. Olar yahşı olması mümkün, yaramay olması mümkün. Bularnıñ episine arap tilinde amel deyler. Yani bizim bilip turıp yapqan areketlerimiz ve atta aytqan sözlerimiz. Amma dinimiz noqta-i nazarından amel degenimizde bizge savap ketirgen, Allah rizası içün Allah içün yapılğan hayırlı işler demektir. Nasıl hayırlı işler ola bilir? Er bir ibadet savap ketire. İbadet nedir? Allahqa qulluq ile yapılğan er bir areket, er bir amel. Buna biz, işte, amel dep aytamız. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, dinimizde aytqanımız kibi, amel bu emir etilgen iş-areketni bilip ve istep yapmaq ve bunıñ içine em namaz qılmaq, em oraza tutmaq, em başqa bütün hayırlı işler becermek, faydası ketirgen er iş yapmaq manasında kele. Yeter ki, biz Allah içün bunı yapayıq. İşte, iman ile amel İnanmaqnen yapmaq, areket arasında sım-sıq bağ bar. Ve ehl-i sünnet alimlerine köre, bizim alimlerimiz deyler ki, amel imannıñ bir parçası degildir. Yani, insan hayırlı işler yapmasa da, Allahqa ve Allahtan kelgen er şeyge inansa, o, mümindir, musulmandır. Amma eger Alla emir etken şeylerni yerine ketirmese, günahkâr ola. Fasıq deyler dinimizde, yani günahkâr dep buyurıla. Ne içün amel yapqan areketlerimiz imanımıznıñ bir parçası degildir? Çünki bunıñ aqqında em Quran-ı Kerimden, em Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem sünnetinde deliller bar. Eñ evelâ, Quran-ı Kerimde Allahu Teala iman etmeknen amel etmekni bir çoq kereler beraber aña. Ve alimlerimiz dey ki, eger Allahu Teala aytsa edi ki, amel, yapqan işlerimiz imanımızdan bir parça, o vaqıt olarnı ayrı-ayrı añmaz edi Quran-ı Kerimde, dey alimlerimiz. Meselâ, Beyyine suresinde yedinci ayetinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, İnnellezine amenu ve amilus salihat İç şübesiz iman etkenler ve salih, güzel areketler yapqanlar, güzel ameller işlegenler, ulaike hum hayrul bariyya. İç şübesiz olar insanlarnıñ, yaratılğanlarnıñ eñ hayırlısıdır. İman etken ve hayırlı işler becergen. İşte, alimlerimiz aytqanı kibi, mında ayrı-ayrı añıla. Demek ki, iman etmek, bu bir etap, ekinci etap, bu imannen hayırlı bir işler yapmaq, amel yapmaqtır. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de imannıñ ne olğanını tarif etkende, imannıñ altı temeli, altı esası olğanını bizge añlattı. Meselâ, meşur Cibril hadisinde ya da başqa hadislerinde dey ki, iman, Allahqa inanmaq, meleklerine inanmaq, peyğamberlerine inanmaq, muqaddes kitaplarına inanmaq, ahiretke, cennet ve ceennemge, ve altıncısı, qaza ve qaderge, taqdirge inanmaq dedi ve amelni saymadı, yedinci esas olaraq. Ve oña köre alimlerimiz dey ki, amel imandan bir parça degil. Ne içün men mında toqtalıp qalam? Çünki bazı bir fırqalar deyler ki, amel, yapqan işlerimiz imanımızdan bir parça. Ona köre bir kimse namaz qılmasa, oraza yapmasa, dinimizniñ emirlerini yerine ketirmese, böyle kimseler musulman, mümin degil deyler. Amma ehl-i sünnet alimleri, olarnıñ ezici çoqusı dey ki, eger bir kimse namaz qılmasa, amma Allahqa ve Allahtan kelgen er şeyge inansa, o da mümindir, inanğan kişidir, amma günahkâr, çünki namaz qılmay, çünki oraza tutmay, çünki başqa ibadet yapmay. Yani bular günah ketire elbet, amma dinden çıqarmay dep buyurıla. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, kene de amel, yapqan areketlerimiz, aytqan sözlerimiz, eger dinimizge kelişmese bile, olar bizni, işte, imanımızğa tesir ete, amma birden imandan bir parça degil dep buyurıla. Ve mında bir parça olmasına baqmadan, amel, yapqan işlerimiz, aytqan sözlerimiz imanğa tesir ete ve iman da yapqan areketlerimizge, aytqan sözlerimizge tesir ete. Mında, sayğılı cemaat-ı müslimin, alimlerimiz imannen amelni bir lampat misaline oşata. Lampat degeni, bu demek bir çıraq kibi bir şey, yani çıraq doğrusı bir Demek, terekten yapılğan, tahtadan yapılğan bir şey yaqılğanda çıraq deyler. Amma lampat, eger onıñ bir camı olsa, içinde ateş yaqılsa, meselâ, bu evel kerosinnen toldurıp böyle yaqa ediler, bunıñ kibi bir şey olsa, ona lampat dep aytıla ediler eskiden. İşte, ona oşatıla ve aytıla ki, iman bu yanğan ateş kibidir. Amma bizim yapqan areketlerimiz bu lampatnıñ camı kibidir. Eger bu iman olmasa, yani lampat içinde ateş yanmasa, bu lampat, lampatnıñ manası yoq. Çünki onıñ manası etrafqa nur saçmaq içün, yani etrafnı yarıqlandırmaq içün. İçinde ateşi olmasa, o lampatı keregi yoq asılda. Ve aynı şekilde bizim eger imanımız olmasa, bizim yapqan eñ yahşı areketlerimiz kerekmey endi, faydasız ola, sadece bu dünyada qala. Çünki o, bizge Allahnıñ razılığını, savabını ketirmey. Ve aynı şekilde eger bir kimseniñ imanı olsa, yani bu lampatta ateş yansa, amma etrafında camı olmasa, bu ateşni qorçalağan camı olmasa, Tışqa çıqqanda bir yelçik üfürdimi, o ateş sönecek. Aynı şekilde bizim imanımız olsa, amma bizim areketlerimiz, amelimiz, savaplı işlerimiz, ibadetlerimiz, namazımız, orazamız olmasa, imanımıznı qorçalaycaq. O vaqıt bir yelçik üfleycek, Bir taraftan bir kişi kelecek, bir fırqacı ya da dinsiz birisi bizge bir şey aytacaq ya da biz internette kirip bir şeyler oqurmız da, yañlış bir şeylerge inanırmız ve böylece bizim bu yarığımız, imanımız keter. Çünki biz ayttıq, iman bir bütündir. Ancaq Allahqa inanmaq yetmey, Allah yollağan er şeyge inanmaq kerek. İmanımız bir bütündir. Ona köre de em ateşimiz, em lampamız olmaq kerek, camımız olmaq kerek ki, em imanımız, em de imanımıznı qorçalağan amelimiz olmaq kerek. İmanımız olsa, yapqan hayırlı işlerimiz bizge savap ketire ve ahirette inşallah mukâfatı olacaq. Eger imanımız olmasa, ola bu amel sadece bu dünyada qalacaqtır. Ve tam tersine, eger de bizim amelimiz olmasa, bizim imanımız er daim yoq olması, zayıflap, sönmesi, ğayıp etmek mümkünmiz imanımıznı. Ona köre er daim dua etemiz, Allahu Teala bizni musulman olaraq yaşatsın, imannen yaşatsın ve imannen soñ nefes bermege nasip etsin, çünki iç bir kimseniñ garantiyası yoq. Yani imanın coyıp coymaması meselesinde. Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem dey ki, bir insan ömür boyu cennemge ketecek insanlarnıñ yamanlıqlarını yapa, günah yapa, er daim imansız şekilde yaşay, onen cehennem arasında bir adım mesafe qala. Daa soñra iman ete, hayırlı işler becermege başlay. cennetke baracaqlarnıñ işini yapmağa başlay ve Allahu Teala imannen canını ala ve bu insan cennetke bara, dey Peyğamberimiz. Ve aksine, Peyğamberimiz dey, bir insan ömür boyu hayırlı işler becere, cennetke baracaqlarnıñ işlerini yapa, imannen hayırlı işler yapa, ömür boyu namaz qıla, oraza tuta, onnen cennet arasında bir adım qala mesafe. Azçıq daa böyle olsa, cennetke baracaq, amma yolunı şaşıra, ceennemge baracaqlarnıñ işlerini yapmağa başlay, imanını coya ve ceennemge bara, dey Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem. Oña köre de, sayğılı cemaat, imanımıznı qorçalamaq kerekmiz. İmanımıznı nasıl qorçalarmız? Bütün yamanlıqlardan uzaqlaşıp ve hayırlı işler becerip, dinimizde savap bergen ibadetlerni yerine ketirerek. İşte, bunı da qayd etmek kerek, imansız amel ancaq bu dünyada fayda ketirgeni kibi, amelsiz iman zayıflay, yoq ola bile ve bir de bir insannıñ yüreginde iman olsa, Elbette ki, onı tırıştırır hayırlı bir işler yapmağa. Asıl da, bir insanıñ yüreginde bir duyğu, bir şey oldumı, onı mıtlaq tırıştırır bir şey yaptırmağa. Bu yüregindeki olğanlar insanıñ tilinde, insanıñ areketlerinde mıtlaq körünecek. Bir insan anasını sevse, anasına bu sevgisini mıtlaq areketlerinen, sözlerinen kösterecek. Anasına güzel laf aytar, Oña ediye eter, onı quçaqlar, arekette körünecek sevgeni. Eger bir kimse aytsa, men anamnı sevem, amma yıllardır anasına barmasa, bir söz yazmasa, ediye etmese, oña sıcaq söz aytmasa, demek ki, kim inanır onıñ sevgi olğanına yüreginde? Demek ki, yalan ayta. İşte aynı şekilde bir kimseniñ yüreginde iman olsa, bu iman Allah içün bir şeyler yapmağa tırıştırır insannı. Bir tüşünir insan, bir şeylerden başlar. İmanı zayıf olsa, az şey yapar. İmanı küçlüce olsa, dinni yaşamağa mümkün olğanı qadar tırışır elbet. Ve Yüce Rabbimiz er birimizge bunı elbet nasip etmesi kerektir. İnşallah nasip etsin, eylesin er birimiz içün. Sayğılı cemaat-ı muslimin, bir de imannıñ eki derecesi bar. Bu dereceleri aqqında qısqadan aytıp keçeyik. Birinci imannıñ derecesi bu taqlidiy iman. Taqlidiy iman aytqanımız bu icmaliy imannen bir-birine yaqın olğan bir manalar. İcmaliy iman ne olğanını biz ayttıq. Toptan dinimizde olğan er şeyge inanmaq demektir. Taqlidiy iman ise Araştırmadan bir avtoritet olğan bir insanğa uyıp, öylece musulman olmaq. Meselâ, bir kimse qorantasında anası-babası musulman, olar namaz qılalar, oraza tutalar ve bala da pek te bunı añlamayıp, bu doğrudır dep oña uya. Ve bu imanğa taqlidiy iman aytıla, yani bir kimsege baqıp iman ete böyle kişi, ya da etrafta olğan kişilerden birisine. Amma daa soñra, demek ki, bir insan daa da teren ögrenmege başlay dinini ve böylece ayrı-ayrı er bir hususnı ögrene, Tafsiliy iman dep ayttıq keçken vaazlarımızda, yani ayrı-ayrı er şeyni ögrene ve buna bu noqta-i nazarından biz aytamız tahqiqiy iman, üst derece bir iman, yani er bir meseleni iman esaslarını araştırıp, delillerini ögrenip, böylece añlı, şuurlı musulman olaraq inanmaq, bu derecege de biz tahqiqiy iman dep aytmaq kerekmiz. Ve er bir musulman asılında dinimizni ögrenmek kerek ve eñ evelâ iman esaslarını ögrenmek kerek. Çünki iman meseleleri eñ müimdir. Bizni doğru yolğa alıp barğan, Allahnıñ razılığına alıp barğan, bizni bu dünya imtianında qurtarğan işte iman meseleleridir, sayğılı cemaat-ı muslimin. Oña köre iman meselelerini bilmek, ögrenmek ve doğru inanmaq kerekmiz, inşallah. Eger biz dinimizni terence bilsek, iman esaslarını araştırıp bilsek, demek ki, biz imanımıznı büyük ihtimalda coymazmız, ihtimalımız daa da büyük olur, elbet. Ve qısqadan daa bir meselemizni aydınlatayıq, bir qaç daqqamız bar eken. Büyük günah meselesi bar, sayğılı cemaat-ı muslimin. Büyük günah ya da asıl da günah bir kişini imandan uzaqlaştıramı? Mına bu meselede bir qaç söz aytmağa isteymiz. Büyük günah nedir, sayğılı cemaat? Allahnıñ yasaq ve haram etken şeylerni yapmaqtır, demek. Allah kesen-kes bir şeyni yasaq etse, haram etse, onı becermek büyük günah ola. Ya da Allahu Teala kesen-kes şekilde bir şeylerni yapmağa emir etse, onı yapmamaq da büyük günah ola. Meselâ, Allahu Teala namaz qılmaqnı emir etti, namaz qılmamaq, bu büyük günahtır. Diger taraftan, meselâ, Allahu Teala yasaq etti adam öldürmek, ana-babağa itaatsızlıq yapmaq, ana-babağa qarşı kelmek, sözüni diñlememek, yalan aytmaq, zina etmek, içki içmek ve saire bunıñ kibi yasaqlarnı da becermek büyük günah, birer büyük günahtır ve haramdır. Ve bunen beraber büyük günah arasına küfür ve şirk kirmekte. Küfür, bu Allahqa ya da iman esaslarınıñ birisine inanmamaq demektir, sayğılı cemaat. Şirk ise, Allahqa inanğan kişiniñ Allahtan ğayrı bir kimseden yardım istemesi ya da yardım beklemesi, dua etmesi demektir. Allahnen beraber oña teñ olacaq başqa kimselerni tüşünmesidir demek, sayğılı cemaat. Küfür, küfür yani imansızlıq, zaten bu dinde olmamaq demek, imansızlıq demektir. Şirk ise Allahtan ğayrı başqa bir kimseden istemek, başqa bir kimsege tayanmaq, işanmaq, dua etmek ya da inanmaq ki, Allahnıñ yanında daa da yardım etecek bir, bir kimse bar olğanına inanmaq, şirk olğan bir şey, bu imannı yoq ete. Yani asılında şirk de küfürniñ bir parçasıdır. Yüce Rabbimiz bunıñ aqqında, şirk aqqında böyle buyura, Nisa suresiniñ 48-nci ayet-i kerimesinde, Estaizu billah, İnnel innallaha la yağfiru ay yüşrike yüşraka bih. İç şübesiz Allahu Teala ona şirk qoşmaqnı bağışlamaz, bağışlamay. Yani Allahu Allahu Teala'ğa bir kimse şirk qoşsa, ortaq qoşsa, Allahtan başqasına qulluq etse, bunı Allahu Teala asla bağışlamaz. Ve yağfiru ma duna zalik ve bundan başqasını ise bağışlay bile limen yaşa kimler kimlerge istese. Kimniñ günahını istese Allahu Teala bağışlay bile şirkten ğayrı. Ve men yüşrik billahi fekad iftara ismen azima. Kim ise Allahqa şirk etse, ortaq qoşsa, o, büyük bir iftira, büyük bir günah yapqan ola. Çünki Allahu Teala bizge er şeyni berdi. Er şeyni Allah bizge berdi. Alğan nefesimizni, bedenimizni, evlâtlarımıznı, ana-babamıznı, halqımıznı, vatanımıznı, tilimizni, bütün nimetlerni, er şeyni Allah bizge berdi. Er an bizni yaşata, bizge daa ziyadesini vade ete, söz bere, eger biz doğru yolda olsaq. Ve şu alda biz Allahqa degil de başqa bir kimsege şükür etsek, bu eñ büyük aqsızlıqtır. Meselâ, bir ağır alda olsaq, meselâ, biz ya da yaqınlarımız hastalansa, büyük problema olsa qorantamızda ve bir insan kelse de bizge aytsa, men sizge yardım eterim, ne qadar kerek olsa, mına bu paranı alıñız da, baqıñız, hastalığınıñ şifasını tapıñız, dep aytsa, biz de o adamğa degil de, bam-başqa bir adamğa barıp teşekkür etsek, sağ ol dep aytsaq, bu Asıl da bir şey aqılğa sığmağan bir şey olacaq, eñ büyük aqsızlıq olacaq. Bu adam bizge yardım ete, biz ne içün başqasına teşekkür etecekmiz? Aynı şekilde bu dünyada er şey bizge Allahtan kele. Başqa insanlar, başqa şeyler, olar episi birer sebeptir. Allah bizge bunı rastketire, o adamlarnı da, başqa faktorlarnı ve saire. Ona köre, elbette, eñ evvelâ Allahqa inanmaq ve Oña şirk qoşmamaq kerekmiz. Er şeyni Allahtan bilmek kerekmiz ve dua etkende, yardım tilegende, bir ibadet etkende ancaq Allahtan ve Allahqa olmaq kerek, sayğılı cemaat. İşte, şirk dinden çıqarğan bir arekettir, amma başqa büyük günahlar ise, ehl-i sünnet vel cemaat aqidesine köre, dinden çıqarmay. Biz bu mevzunı inşallah daa etraflıca kelecek vaazlarımızda baqarmız. Yüce Rabbimiz er birimizge dinimizni ögrenmege, dinimizni kütmege, imannen yaşap, imannen soñ nefesimizni bermege nasip eylesin. Amin.